Ntawm no wb mus cuab nas, wb mus suav nas. Kawg Yeeb wb mus suav nas. Kawg Yeeb mus suav puas mag nas. Nws rau zes nas kiag ntawm ntug teb no xwb. Yog koj zes nas twg na? Nyob rau twg? Saib soj, koj zes nas no cas? Tshem koj teeb kuv thiaj pom mas. Txhob xais mas, txhob xais mas. Mus suav puas mag nas. Mus qhov no hauv. Ua cas nws npog khaub zoo cuag ko na. Cuag na, mus saib puas mag. Mag ib tug, nyob qhov twg, qhov twg, ntsoog a? Ntsoog twg? Tus ntsoog tus no sav. Ub, tus nram no twb yog. Ob tug. Ib tug ntsoog no ntsoog. Tus no thiab ib tug no. Ho ntawm no, ntawm no. Ib tug no thiab. Ob tug ntsoog. Zaum no wb tau hmo noj. Ob tug ntsoog. Yog neb tus ncej puab qaib tseg kuv mas yeej, wb tus ncej puab qaib tseg rau koj noj, zaum no tau ob tug ntsoog puab tau. Tus no tus ntsoog ib tug tus no. Tus no ib tug. Ho nws tseem mus thauj tus no los thiab. Ob tug yog. Ob tug ntsoog. Loj loj, loj na. Loj loj, luaj nas kos yog. Luaj nas kos. Muaj koj txawm nyob pab sim puas luaj? Puas luaj koj txawm nyob pab? Koj txawm nyob pab tseem me zog yog. Ib zaug no nws rov qab cuab na. Nim no mas tau ob tug ntsoog nws vam dhau, ntsia nws cuab saib puas mag tes os. Txhais kiag. Koj tso li ko xwb. Txawm no. Es ces koj tsis npog av na? Npog av, npog me. Tsuab av rua. Tsuab av rua. Txhais kiag, mag tes kiag. Thov dag kuv yog, tag kis mag ntsoog na. Cas muaj ob tug no. Npog me. Cas rooj pem no tsis txhais yog. Es nws twb mag ob rooj na ne. Ib tiag. Muab qhov, zaum no rov qab cuab rooj ob lawm, cuab qhov qub na. No xwb ne. Li ko, npog av rau. Ib tiag yog. Lawv av qhov no los thiab. Muab av puag tog no npog. Puas mag tes? Txhais kiag. Mob yog. Zaum no wb rov qab los mus xyuas rooj thib ob seb. Peb nyob twg? Nqis ko hauv. Hauv ko muaj ziav tsis muaj? Tsis muaj, neb cuab xwb. Puas mag nas tsuag? Tsis mag. Neb cuab cas? Ub, rooj no tsis mag nas, nas tsuag twb tsis mag. Soj, mag los? Mus saib. Saib soj, nas tsuag zoo cas. Ub, rooj no mas tus nas tsuag xwb. Qhov muag dawb paug. Koj tsis pom los ntsoog thiab nas tsuag. Koj qhov nws tuaj noj noj qhov qos na. Tus pas xyoob ko yeej tau na, koj paub ua txhais. Tais tes os. Ntsia ntsis koj yeej ua tais tes. Ntshai kawg. Tej rooj cuab pais no. Cuab cuam koob os, cuab li ko los? Yog koj cuab li ko tsis yog yog. Kav liam. Ntshai dhau. Npog a? Npog me. Npog kiag ntawm yav qos mas. Tsis npog. Npog ntawm tus, npog ntawm koj li xwb. Ua niag nas tsuag pov twg yawg. Qhov no na, qhov pas tas koj yeej nkag tuaj, koj nkag no los yog? Es koj nkag qhov no tuaj, chob koj. Tes dab tsi nyob no chob kuv pob tw, chob pob tw. Cov taum plev lawv hais yog. Taum plev cov twg yawg? Cov hmab tawg paj xiav xiav. Hmab no kuv nkag ntawm no tuaj chob mob li mob. Kuv mas tshuav hle ris ntawm no. Koj tsis hle kiag ris no hos. Kuv twb luag hle tiag. Koj coj nkag qos no na. Tuaj nyob tom Hmoob Los Tsuas no hav qos muab nas cuag no yom. Puas mas? Ua tsis mas thiab. Rov qab. Yuav mus qhov no nrad seb puas mas nas os. Tsis txhais hlo puas yog? Tsis txhais so ha. Pab los? Puas pom? Nas tsuag? Seb, cas? Nas tsuag lub koj xwb. Luaj li tus pas tas koj rau maum ntxheb saib xwb os. Puas yog tus rooj no niag noob xais me me cuab nws twb tsis npau av na. Tsis npau av? Tsis tas npau av rooj no. Puas luaj li tus pas tas koj rau maum ntxheb os? Loj dua los? Mus khawb qos los? Tsis cuab nqa mus tsev. Tsam tsis mas ntsoog ne. Puas cuab? Nqa mus. Mas nas nram koj lawm. Nas txawm tab tom quaj. Txhob rawm, txhob rawm. Txhob rawm, twb yuav, twb cia nws dhia dhia. Yog rooj no nyuam txhais kiag, mas tus daj daj. Nas txawm nti nti yog. Ua tus ko nas kov a. Tus daj daj ko tus ntev yawg. Nas kov, nas kov, nas kov. Puas tom tes a? Tuav nws qhov ncauj saib puas tom mas. Koj cev tes rau qhov ncauj. Thoj das yawg. Niag nas ruam luaj yog nas nplog. Koj pom tes nas. Tus no zoo ib yam kov yawg. Nas kov, zoo li kov yog. Qab plab dawb dawb ne. Txiv niam. Tsis tawm plaws. Txiv niam. Txiv yawg ob qe koj tsis pom. Puas luaj li koj lub? Me dua. Me dua los? Me tshab. Puas luaj koj tus? Ua cas rooj no nws twb noj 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 luag tas mas txhais. Tus ko, nas ntsooj los nas tsuag yawg? Nas tsuag mas. Ntog toj, ntog toj, ntog toj. Kuv saib. Ua tus nas tsuag, me nyuam ntsooj, me nyuam ntsooj. Yuav dub dub cuag tsi. Nas tsuag. Nas tsuag. Tus nas tsuag. Ntshe ntsooj tsis yog. Tsis tau, tsis tau. Ib zaug no suav nas los txog. Suav mas, mas tsis tus nas. Muab los saib saib. Thauj tsuag los kom na. Ub, tsis tus. Ib, ob, peb, plaub, tsib, rau, xya, ob tug ntsooj. Ib tug. Piv koj txheem npab os. Ob tug ntsooj os. Ob tug ntsooj. Tsis tus nas tsuag ne. Tsib tug. Tus no xav ntshe me nyuam ntsooj. Puas yog koj tus loj luaj? Nas tsuag. Luaj tus nrad thiab. Tus no. Koj nas kov. Nas kov. Mus tsev.